Mercim. Bak sen gelmedin, biz sana geldik. Hocam bir an ne sanmıştım biliyor musunuz? Hani siz benim için böyle etrafta dolaşıyordunuz ya. Kendimi bulunmaz Hint kumaş gibi hissetmiştim. Sen çok yeteneklisin, bizim için değerlisin. Bakın hocam, burada ne dönüyor? Hakan Hoca ile Yalçın Hoca'nın arasında ne var hiç bilmiyorum. Ve ilgilenmiyorum da. Benim tek derdim işimi yapmak. Bir tarafta o psikopat, bir tarafta camianın göz bebeği Yalçın Hoca. Ve sen bu şartlarda ben ilgilenmiyorum mu diyorsun? Bir tarafta oğlu için beni feda eden Yalçın Hoca. Bir tarafta da ne kadar yıldızımız barışmasa da zamanında bana yol gösteren Hakan Hoca. Sen tercihini yapmışsın sanki. Sonra pişman olma. Bunu aşmam lazım. Kerem ne yaptın kardeşim? Bulabildin mi? Ömer yolladım. Sen de bir bak ama asıl anneni ikna et. İkna et derken? Abi rapor parlak değil. Baktığın zaman göreceksin. Tamam ben de bir inceliyorum şimdi. Ama asıl sıkıntılı olan annen hastaneden ayrılmış. Ameliyat olmak istemiyormuş. Öyle yapmayın abi. Yani cerrahi müdahaleyle temizleyebiliriz. Yine siz bilirsiniz ama. Tamam kardeşim. Sağ ol. Kahve için teşekkürler. Ne demek hocam? Bu doktoru da bir sevemedim ha. Gözü göz değil bunun. Al benden de o kadar. Memur bey, bizim hizmetlimiz Bektaş hastanenin tam önünde bulmuş yaralıyı. Kimlik ya da üzerinden çıkan herhangi bir şey? Kimlikte yok, telefonda yok, hiçbir şey yok. Biz bulan arkadaşla yine de bir görüşelim. Tabii tabii. Bektaş, gel oğlum buraya. Gel. Anlat bakayım memur beylere. Olay nasıl oldu, nasıl buldun yaralıyı? Yani adam kapının önüne geldi. Ondan sonra ben de onu sırtladım, yukarıya çıkarttım. ...200'cül yükle. Yüklendi. Çekil. Çekil. 3, 2, 1. Yaşam bulguları. Tansiyon 70'e 40, nabız 74. Çekil. 3, 2, 1. Masaja devam. Hayati bulgu ver. Hocam hastanın değerleri düşüyor. Yani çok fazla kanaması var. Bir an önce ameliyata alınması lazım. O zaman soru nedir? Cerrahlar nerede? Cerrahlar nerede? Kimse haber vermedi mi daha? Ben çağırırım hocam. Bırak bana. Ağladın mı sen? Ne diyorsun ya sen? Tamam ya, kızma. Sert çocuk. Gözüne toz kaçtı deriz. Bak Leyla üzülmesin diye sıkıştık. Ama bir daha onunla öyle aşkla meşkli konuşursan... ...senin kafanı da kırarım, elini de kırarım. Haberin olsun. Tamam. Ağlamıyorsun, tamam. Ne kadar büyüttün ya. Ya sen hep gerçi böyle kaba saba bir çocuktun. Ama artık buranın havasından mıdır, suyundan mıdır bilmiyorum. İyice yabani olmuşsun. Berk bak. Zaten kafam bozuk. Şansını zorlama. Peki ne olacak bundan sonra? Hani sen böyle her kafan bozuk olduğunda bana mı saracaksın? Ne o kabadayı? Dövecek misin beni? Senin başka bir planın var.
Başka türlü gelmezsin buraya. Ama neyse. Yani ben senin gibi içten pazarlıklı değilim ki. Tecrübe kazanmaya geldim ben buraya. Yani istediğim zaman dönebiliyorum. Senin aksine. Evet. Benim aksime senin baban başhekim. Çok iyi bağlantıların var. Yoksa bir halt değilsin sen. Baban dışında benden daha iyi olduğun ne var senin? Bir söylesene bana. Oraya gideceksin ve kendini ispatlayacaksın. Okulda da hastanede de hep Ömer'den sonra geldin. Bir kez olsun git ve onu yen. Ne oldu? Sinirlendin mi? Vuracak mısın bana? Kabadayı. Vur. Hadi. Değmezsin. Elime yazık. Sen iyi bir cerrah bile değilsin ki. Neden yazık olsun? Ömer. Ömer. Sen... Evet memur bey şimdi... Kavga ediyorlar. İki doktor kavga ediyor. Kavga mı ediyorlar? Kavga? Yok. Suat fırla. Kavga değildir o. İdari bir anlaşmazlıktır memur bey. Siz devam edin. Lütfen kesmeyin. Bektaş devam et yavrum sen. Devam. Tamam. Suat hadi Suat. Ömer tamam sakin. Ömer hocam ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Ya yakışıyor mu size hiç bu hareketler, kavga, dövüş işleri? Allah aşkına ne yapıyorsunuz? Tamam. Şu halimize bak. Evet. Şu halinize bakın ya. Doktorsunuz siz doktor Ömer hocam yapmayın. Aşağıda polis var polis. Hastane burası ya. Hatırlatmak isterim yani. Lütfen ya bir kendinize gelin ya. Affedersiniz. Hakkın Hoca sizi aşağıda bekliyor. Entübasyon yapalım. Geç. 6 inçlik EB getir. Tamam. Hala çok kanama var. Yaşam bulguları ne? Hocam tansiyon 70'e 40, nabız 74. Çok fazla kanama var. Başka bir yerden geliyor olabilir mi? Sırtına bakalım. Ambu hazır. Steteskop. Dikkat et. Hocam bu tarafa gelmeniz lazım. Her 3 dakikada bir miligram adrenalin veriyorsunuz. Ambuyu da 6 saniyede bir sıkıyorsun. Tamam. Gel be. Sponge. Batikonu da ver. Gökçe. Buyurun hocam. Yeterli süre geçti. Yer değiştirip nabza kontrol et. Şefim. Nabız yok. Ne ya da? Çık. Hakan hocam. Sırtında da bir yara var. Gümüşoklu. Gümüşoklu doktor burada. Hasta dönene kadar kompresyona devam ediyorsun. Dinlendikten sonra sen alırsın. Sakın bırakmayın. Tamam hocam. Hocam torakolonlar bileşkenin orada duruyor. Yani içeride bir şey hissettim. Batiko. Bıçak ağzı. Galiba saplandığında kırılmış olsa gerek. Evet, günün sorusu. Bu cerrahlar nerede? Ben sormaktan bıktım, siz susmaktan bıkmadınız. Leyla, şu kız beceremedi galiba. Git bir de sen bak, hadi. Tamam hocam.
Bülent hocam, buralar karışacak gibi, gelseniz iyi olur. Ömer neredesin sen? Geç kalmayı adet edindin. Bir işim vardı. Bir dakika. Dudağına ne oldu? Bir şey yok. Kavga mı ettin? Ne kavgası, çocuk muyum ben? Kimle? Kavga etmedim diyorum Leyla. Ne kavgası ya? Berk'le değil mi? Ömer senin derdin ne gerçekten? Ya nedir bu bitmek bilmeyen öfkenin sebebi? Vaka ne? Karnından 5 kere bıçaklanmış bir hasta. Tarakolomber bileşkeye saplanıp kalmış bir bıçak var. Sinir yaralanması var mı? Yani bacakları iyi durumda değil. Karnı ne durumda? 2 yerinde bağırsak deliği var ama ince bağırsak mı kalın bağırsak mı anlayamıyoruz şu an. Ayrıca Hakan Hoca yoksunuz diye çok sinirlendi. Bana yeni bir şey söyle. Yani tekrar olacak ama dudağın kalıyor Ömer. Ya bir şeyim yok işte benim. Niye ısrar ediyorsun? Babamı getirmişler buraya. Yardımcı olayım. Telefonla aradılar. Babamın yol kenarında kalp krizi geçirdiğini söylediler. Hanımefendi. Saffet Kaman'ın yakınısınız öyle değil mi? Evet. Tamam. Lütfen sakin olun. Telaş etmeyin. Müdahale ediliyor şu anda. Biz sizi alalım şöyle oturtalım. Berna hemşirem lütfen Tamam. buyurun. Buyurun. Siz buyurun oturun şöyle lütfen. Ben hemen geliyorum. Lütfen sakin olun. Tamam. İyi mi peki? Hemen öğrenip geleceğim. Nabız var. Spontane dolaşıma geri döndü. Kan basıncı 90'a atmış. İşte bu. Yalnız CVC yapmanız lazım değil mi? Ne? CVC. CVC'ye ihtiyacım var, evet. İşte burada. İyi görünmüyor. İşte az solistimiz de geldi. Diğer eleman nerede? Niye cevap vermiyorsun? Seninle birlikte diğer elemanı da çağırdım. Nerede o çocuk? Hocam biz Ömer Hoca ile koridorda hemen girişte karşılaşınca direkt geldik. Ya tamam işte. Cerrahlar nerede dedim. Diğeri nerede? Burada. Neyse. Kimliği belirsiz vaka. Sırtında ve karnında olmak üzere toplamda 6 tane yarası var. Karnının sağ bölgesinde 3 kesik var. Üçü de hafif. Fakat sol tarafında 2 tane derin kesik var ve maalesef bağırsağı delinmiş durumda. Hastanın sırtındaki kesikte ise saldırıda kullanılan bıçağın bir parçası kalmış. Kombine ameliyat gerekecek. Aynen öyle. Nereden başlayalım? Karnından başlayacağız. Hasta bir daha yürüyemeyebilir. Ama en azından hayatta kalır. Tamam. Ben hazırlıklara başlıyorum. Bu ameliyat böyle küçük bir hastanede yapılamaz. Hastanın daha iyi bir hastaneye sevk edilmesini öneriyorum. Hatırlatayım, Erol Bey de bu hastanede ameliyat olacak Bülent. Bir şeyler ters giderse diye endişeleniyorum. Burada işler çok kolaylıkla ters gidebilir. Bülent, sen bir şansını zorlama. Ayrıca hasta yakınının onayını almadan bu ameliyatı yaparsak başımız çok ağrır. Üstüne bir de ameliyat iyi gitmezse ne olacak? O zaman yakını buraya gelir, biz de ondan öyle izin alırız. Olur mu? Gelsin versin o zaman. Bu adam eks olursa, hakkında dava açılırsa... tam da Erol Bey'in ameliyatının arifesinde... senden bütün bu mesuliyeti alıp istifa etmeni bekleyemeyiz değil mi? Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bizim zaten hastayı ameliyata hazırlamamız en az 1 saatimizi alır. O 1 saat içinde de biz yakınına ulaşır, bir şekilde iznini almaya çalışırız. Çünkü fazlası zarar. Fazlası Bülent, bu hastanın ölümüne yol açar. Anladın mı? Ben diyeceğimi dedim. Bir şey olursa prosedürü uygularım. Bülent, ben
göz göre göre bu hastayı ölüme göndermeyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim? Hasta Hakları Yönetmeliği'nin 24. maddesinin 7. fıkrasına göre hastanın rızasının alınamadığı, hayati tehlikesinin bulunduğu ve bilincinin kapalı olduğu acil durumlarda hastanın bir organını tamamen kaybetmesi veya fonksiyonlarının bir kısmını yitirmesi halinde rızası olmadan tıbbi müdahale yapılabilir. Bu durumda hastaya gerekli müdahale yapılarak durum kayıt altına alınır. Kurallar. Duydun. Kanunlar, kurallar. Evet. Bülent Bey'i de tatmin edebildiysek ben ameliyat hazırlıklarına başlıyorum hocam. Lütfen Turgut Hocam. Hakan hocam. Lütfen. Evet, size gelince... Omurga ameliyatını ben yapacağım. Sen de kesikleri ameliyat edeceksin. Sen de onu asiste edeceksin. Bir saniye, ben neden asistanlık yapıyorum? Çünkü canım öyle istiyor. Eğer istemiyorsan keyfin bilir. İstiyor musun, istemiyor musun? Hocam ben istiyorsanız onun yerine asistanlık yapabilirim. Sen kalbi duran hastanın tedavisinde yardımcı olacaksın. Ben seni asiste edeceğim. Ve daha sonra da omurga ameliyatını bitireceğim. Evet. Herkes önce bir soluklansın. Daha sonra da hızlı bir şekilde ameliyata başlayalım. Tamam mıyız? Hadi. Hadi. Onur, Sevin yer değiştiriyorsunuz. Hastayı hazırlıyoruz hemen. Onur, hadi çabuk. Ömer ne yapıyorsun? Girmeyecek misin gerçekten ameliyata? Halim yok. Ne demek halim yok? Nasıl halim yok ya? Bak bugün benim üstüme gelmeyin, tamam mı? Tavsiye de vermeyin, hiçbir şey söylemeyin bana. Görüyorsun değil mi? Bak ben boşuna söylemiyorum. Bu adam hep böyle. Kan kokusunu alınca aklı başından gidiyor. Manyak ya, manyak. Leyla hocam vallahi ne güzel girdiniz araya ya. Bülent hocanın yüzünü görmeniz lazım. Evet gördüm. Ama vallahi Hakan Hoca sen hizmetlisin. Ne karışıyorsun bu işlere falan diyecek diye korktum açıkçası. Merdivenlerden çıkınca yukarıda hemen. Buyurun memur bey. Buyurun soldan geçelim. Buyurun. Dikkat. Çocuklar ben geliyorum. Tamam şey. Onur, Gökçe bir dakika durun. Fotoğraf taraması yapacak memur beyler. Bir mafya hesaplaşmasından şüpheleniyorlarmış. Kimliği falan da yok. Buyurun. Tamam, teşekkürler. Rica ederim. Kolay gelsin. Leyla hocam bileğinize bir şey mi oldu? Yani biraz kanama var. Ben bir pansuman yapayım. Ben bakabilirim isterseniz. Yok ben bakarım. İhsan Bey yardım edebilir misin? Tabii ki hocam, tabii ki. Ömer'le kavga mı ettiniz? Ömer'e sordun mu? O bugün bana dokunmayın diyor. Ama görünen ortada. Etmişsiniz. Yorum yok. Leyla dur ben yapayım. Gerek yok ben hallederim. Tamam bari yardım etmeme izin ver. Ya sen ameliyata hazırlan. Koskoca Hakan Hoca senin ameliyatına girecek. Asistanlık yapacak sana.
Tamam bırak. Dur. Ver şunu. Hakan Hoca bence orada şaka yaptı. Yani tamam muhtemelen ameliyata ben gireceğim ama... ...o bana hastalık falan yapmaz. Ömer de gelir zaten. Bu nasıl oldu? Önemli bir şey değil, küçük bir kaza. Dolap kapağı kesti. Dolap kapaklarına jilet takıyorsunuz herhalde. Ha, söyleyin, biz de dikkat edelim. Ayrıca bu bayağı bildiğin dümdüz bir kesik. Benim diyen cerrah yapamaz bunu. Bayağı da derin. Hadi biraz hızlı olur musun? Hastam var. Benim sargım düştü de o da yardım edeyim deyince... Tamam ben şunu alacaktım. Siz keyfinize bakın. Yine rezil ettim kendimi aptal gibi. Bu da kaldı elimde. Niye bu kadar gerildin ya? Açıklama yapmak zorunda değilsin. Ben senin koluna pansuman yapamaz mıyım? Yok hayır canım, yani normal konuştum. İyi, peki öyle diyorsan. Tamam, teşekkür ederim. Rica ederim, ne zaman istersen. Ama o dolap kapaklarına dikkat et. Ameliyata aldılar şimdi. Girerken bitiriyordum, şimdi polis geldi. Yok, olmaz o. Dönmek yok, bitireceğim bu işi. Şimdi ben hastanede kalmanın yolunu bulacağım. Ya yavaş be kardeşim, yavaş be. Pardon. Ya ne pardonu, dikkat et biraz ya. Hayret bir şey ya. Alo. Ha. Demek hastaneye almayacaktı sizi ha? Erol Bey'i de aramış. Hocam karşısında bizi görünce şoka girdi. Nasıl Ulu Çınar? Beklediğimiz gibi mi? Çok daha fazlası. O kadar kötü yani. O kadar karışık ki. Yani neresinden baksak bir yerlerden bir gariplik, bir açık çıkıyor. Ama hepsini not alıyorum hocam, merak etmeyin. Orayı da kendisine benzetmiş. Karışık. Kuralsız pislik içerisinde. Aynen öyle Yalçın hocam. Yani sandığımızdan çok daha uygunsuz işler dönüyor orada. Mesela? Mesela bir tane kız var hastanede. Kaçak mı, suçlu mu belli değil. Bütün gün ortalıkta geziniyor. Nasıl ortalıkta geziyor? Bayağı ortalıkta geziyor hocam. Bahar Başhemşire söyledi. Ha, bu arada Bahar Başhemşire süper. Gözüm kulağım oldu. Nokta atışı yapmışsınız. Çok teşekkür ederim hocam. Bahar iyidir. Ama yetmez. Hakan'ın etrafındaki herkesi istiyorum. Onu yalnız ve savunmasız bırakmak istiyorum. Siz hiç merak etmeyin. Ben ekibi oluşturmaya başladım. Tahmin ettiğiniz gibi önce İhsan kabul etti. Yani artık 4 değil 5 kişiyiz. İhsan belliydi. Ömer? Ömer biraz ortada gibi hocam. Yani Hakan ne yaparsa yapsın ondan kopamıyor. Mesela bugün ameliyathanede Hakan ameliyatı Berk'e verdi. Ömer'e de asistanlığı verince Ömer çok bozuldu. Güzel. Tam beklediğim gibi. Yani suratı öyle bir düştü ki hocam görmeliydiniz. Ama işte Ömer bu, yani ne yapacağı belli olmaz ki. Sen de dikkat et. Ameliyatı Berk'e vermesinin nedeni de güvenini kazanmak. Güvenini kazanıp yanına çekmek istiyor. Olacak iş mi hocam? Berk sizin oğlunuz sonuçta.
Oğlum da olsa ben kimseye güvenmem Bülent. Bunu gayet iyi biliyor olman lazım. Hakan'ın bilmediği, oğlumun bana güvendiği. Sözümden çıkmayacaktır. Onu ben yetiştirdim. Asıl sıkıntıyı Leyla verdi bize bugün. Yani Hakan'ı öyle güzel delirtmiştim ki tam köşeye sıkıştırdım. Araya girip işi bozdu. Leyla'yı merak etme. Leyla bizim yanımızda olacak. Alo. Beni arama. Niye aradığımı merak etmiyor musun? Etmiyorum. Ben yine de söyleyeceğim. Sana yakınım. Oteldeyim. Konuşmamız lazım. Bırak seninle yüz yüze gelmeyi, telefonla bile konuşmaya tahammül edemiyorum. Şöyle söyleyeyim. Eğer sen buraya gelmezsen ben oraya gelirim. Sakın gelme. Gelirim diyorum. Hadi sen görevinin başına dön. Kahveyi ağır misafirim var, onunla içeceğim. Peki hocam. Afiyet olsun. Kapı çalma adeti de kalmamış. Mesai saatleri içinde özel işlerinizi halledebileceğinizi düşünemedim Mine hemşire. Benim ne zaman ne yapacağım sizi hiç ilgilendirmez. Ben bu hastanenin işleyişinden sorumluyum. En az sizin kadar. Koskoca Gümüşok Hastanesi'nden bu köhne yere boşuna gelmedik herhalde. Düzen herkese lazım. Bana bak. Niye buraya geldiniz? Size ne vaat ettiler bilmiyorum. Ama değmez. Arada ezilirsin, kendine dikkat et. Kalp atışı var. Ritmi de olağan ama uyanması zor. Uyansa bile hayatına kaldığı yerden devam edemez. Yürüyemez. Konuşabilir mi? Onu da sanmam. Beyin, Hipoksik hasar yok. HYS'ye. Yok, yapmadım. Neden? Adamın kızına durumu uygun şekilde belirttim ama kızcağız yıkılmıştı zaten. Çok pahalı, veremeyiz derlerse ne olacak? Çok öyle bir durumları yok gibi geldi bana çünkü. Doktor hanım çok özür dilerim, benim kafam durdu. HYS'ye yani ne demek? Hedefe yönelik sıcaklık yönetimi demek. Uyanacak mı yani? Bir insanın herhangi bir nedenden dolayı kalbi durduğunda yüksek ihtimalle 24 saat içinde bir daha duracaktır. Kalp atışının neden durduğunu tespit edebilmek için kan testi yapıp tomografi çekmemiz gerekiyordu. Çektiniz mi? Evet, çektik. Ve beyninde hiçbir hasar görünmüyor. Bu çok güzel bir şey. Çok teşekkür ederim. Buyurun oturun şöyle, geçelim. Bir şey mi oldu? Beyin hasarı olmaması uyanacağı anlamına gelmiyor. Of. Demeyin işte, öyle demeyin. Tamam, şimdi şöyle yapacağız. Babanıza sıcaklık yönetimi uygulayacağız. Yani vücut ısısını normal değerlerin altında tutacağız ki oluşabilecek beyin hasarını engelleyelim. Peki siz öyle yapınca uyanacak mı babam? İstatistikler benzer vakalarda 100 kişiden 4'ünün hayatta kaldığını gösteriyor. Bir şansı var yani, öyle mi? Var. Tabii ki var. Ama düşük bir şans. Hemen yapın. Tamam. Yalnız bilmeniz gereken bir şey var. Bu biraz maliyetli bir uygulama. Yani çoğu sağlık sigortası bu tedaviyi karşılamıyor. Bir banka teminatı göstermeniz gerekecek. Doktor hanım, siz yapsanız. Ben hepsini şimdi ödemesem. Prosedür öyle değil. Benim düğün için aldıklarım var, ben satabilirim. Maaşım var. Yani hepsini birden vermesem, ayrı ayrı bölseniz ben iş yeriyle konuşurum. Direkt sizin hesabınıza yatırılır. Abim de yardım eder. İhsan Bey, ben bunları bilmediğimden sormuyorum. Bir çözüm bulalım diyorum. Ya durumları iyi değil. Tamam, durumları iyi değil. Benim de durumum iyi değil hocam. Bakın, vallahi bende de yok.
Bakın şimdi şöyle yapalım. Ben gidip hastayla ilgilensem, siz de Gümüşok Hastanesi'ne bir yazı yazıp özel izin alsanız olur mu? Hem durumu da anlatırsınız böyle böyle diye. Ya hocam zaten bir şey olsa da Ulu Çınar'ı kapatsak diye ensemizdeler. Pusuya yatmışlar biliyorsunuz. Ya ne bileyim hani bir kişiyi kurtarmak için de bu kadar personel, bu kadar hasta feda edilir mi? Yani bu kadar benim emeğim feda edilir mi? Emeğimiz yani hocam. Allah aşkına. Ne yapalım? Bırakalım da ölsün mü adam? Tamam, indirim yaptırdık. Takside böldürdük. Peki kızı dedi biliyorsunuz. Yemin billah etti, ben ödeyeceğim dedi. Diyelim ki adamcağız öldü hocam. Biz bu kızı nerede bulacağız da nasıl yapacağız, öyle değil mi? Bakın ben yaşatmak için elimden geleni yapmakla mesulüm. Tahsilatçı değilim. Tabii. Ondan size konuşmak o kadar kolay, değil mi hocam? Yanlış anlamayın hocam. Kurban olayım, yanlış anlamayın. Bakın bir gün gelin şu hesabı beraber yapalım, olur mu? Hatta şöyle yapalım hocam. Siz benim yerime geçin, İhsan Bozkır olun. Ben Leyla Hoca olayım. O zaman inanın beni anlarsınız. Yemin ediyorum size, o zaman anlarsınız beni hocam. Bakın İhsan Bey, biz şu anda zaman kaybediyoruz. Siz bence bu masrafları nasıl ödeyeceğiz, nasıl karşılayacağız onu düşünün. Olur mu? Mine abla nereye? İşim var. Mine hemşire hayırdır? Betim benzin atmış. Kötü bir şey mi oldu? Bir işim var, dışarı çıkıyorum. Eğer acil bir şey olursa telefonum da yanımda, ararsın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Allah Allah. Ne oldu acaba ya? Aman yavaş. Ben ameliyat için her şey hazır, ona haber vereyim dedim. Tamam sağ ol, zahmet oldu. Yok hocam, ne zahmeti. Öyle haber vereyim dedim. Siz nasıl, alışabildiniz mi? Ya benim ikinci günüm ama hareketli sayılır. Ya malum burası küçük bir yer. Yani bazen hiç kimse gelmiyor, bazen bir düğün insan geliyor. İyiymiş. Ama tanıdıkça seversiniz, çalışanlarımız çok iyidir. Aslında Ömer'i tanıyorum. Ama aramız limonidir. Leyla'yı çok iyi tanırım. Hem çocukluktan hem de meslektaşlıktan bayağı iyi arkadaşım. Yamandır yani. Canım Leyla hocam ya. Ya onu hiç iyi görmedim. Yani o anlatmadan sormak da istemedim aslında. Ama çok endişeleniyorum onun için. Çok kötü bir his biliyor musun? Hani çok böyle sevdiğim bir dostuna aslında el uzatamamak. Ya ha onun canı yanmış ha benim. Yani sen bir şey biliyorsan ya da benim yapabileceğim bir şey varsa... Hocam siz de diyorsunuz ya kendisi anlatmadan doğru olmaz diye. Ay yok yanlış anladım. Ben muhabbet açıldı diye söyledim zaten. Ona bakarsan kağıt üstünde benim de babana müdahale etmem çok doğru değildi ama işte insaniyet diye de bir şey var. Biri mi bir şey yaptı ona? Yok, hayır. Kendisi yani. Kendisi yaptı. Yani gerçi Mine abla bizim bu konuyu konuşmamızı yasakladı ama siz yakınıymışsınız. Hı hı. Bileğini kesti. Bilerek yani. Hadi ya. Önceden de onun bileğinde sorun vardı. İşini engelliyordu bazen. Hatta biz şey diyorduk yani geçmişini kesip atmak istedi, kurtulmak istedi diyorduk. Artık ne yaşadıysa. Ama şimdi iyi. İyi gibi. Anlıyorum. Hadi Murat. Leyla, adamın kızını gördüm. Onay aldın değil mi? Hallettim ben. Kızı istiyor. 5 yıl geçmiş olması yalan söylediğini anlamayacağım anlamına gelmez. Ben böyle alengirli işlere yokum. Ya niye alengirli bir şey çevireyim? Niye böyle bir şey yapayım? Ne alengiri? ECMO yapmıştın Gümüşok'ta da hatırlıyor musun? Evet, hatırlıyorum. O zaman da yardım etmemiştiniz. Ömer yardım etmişti ve hastayı kurtarmıştık. Yalçın Hoca'dan da sıkı bir zılgıt yemiştin. Yaşayabilir diyorum. Bu sefer yardım etmek zorundasın. Kızı da istiyor. Peki deli peki. Bazı şeyler hiç değişmiyor ya. Hadi tut şunları hadi. Ya ne yorucu bir gün ya. Resmen bitmiyor. Ben de öldüm.
Ya bu çalışmak beni yormuyor da bu huzursuzluk beni çok yoruyor arkadaşlar. Ben onlarla çalışmak istemiyorum ya. Gitsinler buradan. Sence gidecek bir halleri var mı Allah aşkına? Sen lütfen bir ağzını hayra açar mısın? Yani ben o Bahar cadısıyla çalışmak istemiyorum. Yani niye öyle diyorsunuz ki? Bence aralarında iyi insanlar da var. Herkes aynı kefeye koymamak lazım. Acaba Berk Hoca babanı kurtardı diye olaya duygusal bakıyor olmayasın? İnşallah o duygusallık sadece o konuyla ilgilidir. Saçmalama. Tamam be, sakin. Şaka yaptık. Ben kapattım o duygusal şeyleri, tamam mı? Tabii. 5. kez. Ay kuzum, tamam şaka yaptım. Ya bir de olaya şöyle bakalım. İnsan gücümüz arttı. İyi de canım benim, bizim insan gücüne ihtiyacımız yoktu ki. Bizim ekipmana ihtiyacımız vardı. Geldi, onlar da burada. Onur, bence kaygılanma. Ya bir düşünsene, koskoca Gümüşok dururken Berk Hoca gibi biri ne yapsın bu hastanede? Onlar Erol Bey'in ameliyatından sonra giderler zaten. Yok abi, ben istemiyorum onları burada. Gitsinler buradan. Rahatsız oluyorum. Huzurum kaçtı ya. Kimi istemiyorsunuz beyefendi? Onca işimizi gücümüzü bırakacağız. Onur Bey'i memnun etmeye çalışacağız, öyle mi? Oldu. Siz yanlış anladınız Bahar hemşirem. Kimdir nedir belli olmayan tipleri hastanede barındırırken gayet mutlusunuz ama Onur Bey. Uzatmayalım isterseniz. Suçlu mu? Kaçak mı? Ne ediyor belirsiz tipleri hastanede barındırın. Vallahi bravo. Bravo. Onun bir adı var. Ayperi. Öyle sizin dediğiniz gibi habersiz de gezmiyor ortalarda. O sesini bir kıs önce. Ayrıca bizim gibi huzur kaçırmıyor. Hepimize huzur veriyor. Oldu mu böyle? Ben önce şu kızı bir araştırayım. Ondan sonra ilk işim senin bu terbiyesizliğini hastane yönetimine bildirmek olacak. O zaman gör bakalım kimmiş huzursuzluğu yaratan. Ayperi. Özür dilerim, benim yüzümden kötü duruma düştün. Gerçekten çok özür dilerim. Ayperi, hayır. Senin yüzünden değil. Kadın arıza çıkarmak için bahane arıyor. Görmüyor musun? Ben gitmek istiyorum. Hepiniz bana çok iyi davrandınız. Hepinize çok teşekkür ederim ama ben gitmek istiyorum. Ayperi, saçmalama ne olursun. Seninle bir alakası yok. Bak ben Mine şefimle konuşurum. Yetmedi Hakan Hoca ile konuşurum. Ben hallederim bunu. Lütfen bana güven. Tamam? Bilmem ki. Yani benim yüzümden bir tatsızlık çıksın istemiyorum. Ben halledeceğim. Söz veriyorum. Bana güven. Olur mu? Lütfen. Tamam. Tamam. Benim şimdi ameliyata gitmem lazım. Sen ortalarda gözükmeden işini halletmeye çalış. Ben halledeceğim. Bana güven. Tamam mı? Lütfen. Tamam. Senin ellerin kıymetliydi değil mi? Eğer bir daha kavga etmen gerekirse yumruklarını kullanma. Bak kavga etme demiyorum ha. Yumruklarını kullanma diyorum. Bazen kavga etmek gerekir. Onda da ne yapacaksın? Ya tekme atacaksın ya da dayak yiyeceksin. Hocam, neden beni buraya getirdiniz? Şimdi ameliyata sokmak istiyorsunuz. Yani neden Ömer değil de ben? Babandan öc almak için seni kullandığımı mı düşünüyorsun? Böyle saçma sapan şeyleri düşüneceğine ameliyata odaklan. Yürü. Evet. Hazır mıyız? Ömer Hoca gelmeyecek mi hakikaten? Hazır mıyız? Hocam Ömer Hoca'yı arayabilirim isterseniz. Ömer Hoca'ya gerek yok. Asistanlığını ben yapacağım. Bitti. Bu kadar. Ciddiydin yani. Şaka yapar gibi bir halin mi var? Özür dilerim, geç kaldım. Çık dışarı.
Hocam ben biraz... Sana burada ihtiyacımız yok Ömer. Çık dışarı. Hakan hocam, Ömer hocam o kadar hazırlanmış gelmiş acaba? Başlayalım mı artık? Lütfen. Evet Berk. Göster kendini bakalım ne kadar iyiymişsin. Ameliyata başlıyorum. Neşter. Neşter dedi doktor hadi. Pardon hocam. Koter.